Long ateng ke lapuson lo. Bang 17 ke non ma nep-etlo pusi pulo. Seta bang 17 detdetji labangso ladak athe ladak ke hithi ke mati ni. Lasi dak ke bang 17 detdetji, lasi kedo-an abangphu aphan ke putih alanglitum nepsi, risi nepsi laso ateng ke alanglitum aphan aron ateng pen kangsai peso dam nangji. Karbi Student Association lapen ASDC Youth Front atum Kheroni along program keklem dam ke lake democratically lapen peaceful demonstration aphansi kedam. Lapen ke haladak alanglitum kachechok kachetheng damji pu aphan le kedam kali. Lasi lason abangphu atum aphan Diphu, Kheroni pen pu Diphu kachevang ahut tovar ebeng kethengdun kechokdun la Kheroni Chariali la labang ke aron kali. Labang ke lasi nelitum le puthu lethotlo, labang ke nelitum sodak pen pinremlo, lapen labangso along kedo laso asai keklem a-culprits atum aphan an abang ke non ma prapjin pen nep nangji. Keneptang an sosedaji, athe lake hithi pi ason, lasi ladak ke labang 17 baji kali, latum doji, lasi kadokave atum sita aphan sita nepsi ne lapen ke nelitum achoningri ke laso akhei a-community atum aphan, that particular community la leadership a-level kedo atum sita me hadak cherapdun nangji, abangphu pangtheksi alanglitum aphan police arideng kodai nangji. Lapen PGR, VGR alam abang ke lapuson lo, lake jasemet pet ke government atumsi action abang ke klem nangji lapen demand lo, laso demand ke pini penap a-demand kali, lake arni ding-o pen a-demand, lapen ke laso PGR, VGR sita tumi pin, tumi dik le kipikok kali. PGR, VGR pulote grazing reserve pulote kopiloma lake chainong chailong kapangreng, halaso atum aphansi la nongpi nonglo, laso kapangreng atum aphansi labang ke ka-reserve, ladak ke monit kedoji, kethakji, hem rit kachikimji, sai kikiji aphan le lake ka-reserve kali. Lasi kopi aphansi ka-reserve ma kerai ma labangso alongle, halabangso asai aphan an abangsi klem longchot nangji, lasi ladak abang ke aron ateng pen, aron ateng pen action ke anda Government of Assam sitame lapen ke dak Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame aron ateng pen keklemji kedamji abang aphan ke nelitum ke lake demand lo, hanglo, lapen laso ateng keklemji abang aphansi council authority atum. Athe nelitum kachinidun ateng ke 2011 aningkan Supreme Court ta laso isi order do, isi lapen ke la State Chief Secretary kedo-an, Union Territory Chief Secretary kedo-an atum aphan ta laso order kipi do. Lahai reserve, grazing reserve amoka VGR noi, PGR noi, laso ke keraiji aphan kerai pen hala bang adim ke Gram Panchayat tangho, Gram Sabha tangho, bidolo halatum aridengsi hodai nangji pu alam lo, ilitum along ke avedetlo pu lake, ilitum abang ke Autonomous Council aridengsi lake hodai nangji. Lasi nelitum la 15 arni pen tumi 16 arni an haladak bang nangtengkhengdun dut pen Karbi Anglong arat asong ta pupelo kedo-an, asong kedo-an arat sitame dak kachetudun atum abang aphan, kabangphu atum abang aphan, asong atum aphan, halabang halahai asong keja abangphu atum aphan nelitum chorolo. Athe ladak amethang methang si tongselo angbong sita, jirlo pirlo angbong sita, huki huku angbong tame ladak ledunlo, ledunsi cherapdunlo, chetudunlo, solidarity chepaklangdunlo. Laso atengsi tumi arni kangthim sitame hadak asong asong lapen ke along along pen rat atum pinso arlo atum sitame hadak dunsi chetudunlo, la khei isi ning isi labangso angthi aning angthi ne chepaklangdun thek apot undet apotsi alanglitum kadokave aphan ta chorolo pen non ekhang sitame laso atengsi kachesongji abang aphansi nelitum choningrilo. Athe eson kachoningri thuji abang ke lahenlo, Karbi Anglong asong do-an aphan jasemet Karbi Student Association atum aphan pusitame lapen kaprek kaprek asong atum tame labangso alam aphuthak keklem linjaji aphan abang ke kopiloma alanglitum angbong angri angdong do thek nai, kepedo thekji aphan ke kopiloma si coordination committee ason alanglitum chesengdet te mesenji kali pulo tangte non asonsi komat tong kopi a-program tong kedeng ne ke chininedet. Non ta isi organization ke sit-in demonstration do pulang. Isi organization atum abang komat group atum abang ne hapunat postering klembom nang. Komat asong atum tong ke bon ta ke kol ne kangkir kanghap kedolo ne lahui. Alam anta non ke dokoklo, rat atum mangbu mangram lason abang si dokoklo. Lasi Nelitum kachiningriji abangke la organization do-an, song do-an atum aphan khei lapen longri longpat apharman kachesong asong do-an atum aphan sitame alanglitum angbong laso isi coordination committee senglo pulo tangte labangso kachesong abang te ahokpet a-direction akrong alak, kechok akrong alak si pon thekpo, dam thekpo pusi nelitum ning kethe lapen laso atengsi alanglitum chunang pen lason asong jongsi dolo pulote non la JACAS along kedo-an asong sitame alanglitum sita amethang methang a-capacity pen pu sitame alanglitum along cherap chetodunpo pen lason jongsi ilitum kadokave Karbi Anglong arat akaprek kaprek asong atum sitame jongsi cherap chetodun lo pulo tangte kechun chedetji ke-un-edetji alam abang ave. Lasi nelitum PUC ke alanglitum aphan kachun laso coordination committee abang alanglitum party lapen ke party pu alam ta vangjui tahai. Seta laso kopilo song kadokave la komat asong, netum asong bang asong lason kacheplak kacheplek avepin pen alanglitum isi a-committee chesenglo pulote keklem kedam abang apajirlo lapen angri isi anglong isi keklem dam thekji abang aphan ke kopilo. Kangkir kanghap puke ali puke kosonlo non ke jasemet ke hala kachesongvek asong atum abang ke puke netum ke ingkir longle pu mati di. Itum kangkir phaphi pu bo pen clarification chipilo bon alanglitum neli kechinidun ateng ke. La Youth Front atum, ASDC Youth Front lapen KSA Sam Jameson atum sitame alanglitum press meet do theklong pen clarification chipi alanglitum chinipo. Lapen akaprek asong tame atum sita call lason abon ke call longle pu ke. Pada baku pu Kheroni ala jaka abang pu atum aphan call lo alanglitum pulo kosonlo, kangton lo ma pu. Kangton mane dak ke ingkir klak lang jo. Kosonsi nangthak lo. Lasi kangkir pute kopilo Karbi Anglong angkang ma pu kali pu lason alamsi kedo. Lasi non abang ke rat confuse lo. Confuse lo, dak ke manghu lo, kangkir lo ma, kangpu lo ma chininedetlo, bus pine ne ta chelengledetlo, bus pine chelengledetlo pulote eson abang ke kopilo ma puji non ke exam ta dobom, exam kipi kedam ke kesung ta dokoklo. Tumi ta social media along isi theklonglo, inut arloso so abang ke kachiru, exam pidun longledetlo bon arokom. Lasi laso abang non labangso apor ahut abang ke hala kachesongvek asong atum jongsi kangkir kanghap abang call ke pute komat atumsi kangkir kanghap ma alanglitum sitame laso alam abang ke chepeklang daksi lapen ke non nelitum achiningri abang ke la non apor ahut abang exam dokok ahut abang ke alanglitum laso kangkir jongsi dokok lapen kepha dokok pulote laso kepha abang ke kopilo ma puji chu-withdraw thudet abangsi kemeji pusi nelitum abang ke choningri kali pulote dak ta isi kanahok abang ke thedungji. Lapu la kanahok ke thedung atum abang ke ningkan isi ke loss det osomar atum. Lapuson alam. Lapen la-anchot ta kali ala school level along sitame latum abang ta atum ke exam ke ave mene. Sita ke HSLC pen hala kopilo 12 pine class atum abang ke non exam dolo mati di, lasi laso exam abang ke pasiksak dundedetji abang aphansi nelitum abang ke choningri. Nelitum sitame Autonomous Council Authority, particularly CM akehai pen de churu lo laso immediate response alangli kedo alangli along pen kelong abang ke. Lasi ingkoi arni ke party kedo-an, song kedo-an atum pensi chengvai pusi pulo. Ning ethedun abang ke lasi hadak isi permanent thirklong labangso alam aphuthak kapechun kaperai thekji abang aphan isi atovar ri thekji pusi mathalo. Jongsi akaprek alam akam jongsi ave pulo tangte. Lapen ke dak non nelitum along asong do-an sitame halaso arni jongsi kepha alu kadokave lote alanglitum sita dunpo, nelitum sita dunpo, lapen ke ning ethe abang lahenlo, dak isi permanent solution. Mo ephrang sitame, mo ave ave sitame laso alam abang non ason pujok ke pujok plotji atovar abang. Particular la PGR, VGR pudet de akaprek longle phelang kacheraikom aphuthak abang ke isi thirklong laso council asor sitame policy kedeng thekji abang aphan ke atovar konane longpo pusi nelitum abang ta positive si mathadunlo non ako ke. Lasi lang anang ingkoi arni kosonsi chingvai chingsai.